Jadi songon i ma di hamu tulang nami raja i, Raja Sitanggang, raja nami, raja bolon. Molo naung mangarani do raja i, asa ro hami manomu-nomu i raja i, na laho nangkok tu tonga ni alaman nami. Sude boti ma hami, mauliate. Gabe jala horas amangboru. Tung ma partingkian sude hami na sai jo, hami jo, hami na marhahamaranggi di boru, bere nami. Ulang songon i ma tulang. Songon i ma di hita pomparan ni Raja Sitanggang saluhutna boru, bere, ibebere na adong di inganan on, ala naung dapot tingkina di panjouon ni amangborunta, asa martapang di son, asa masuk hita tu bagas. Tong masa mangarani hamu boru nami, boru ni Siahaan, ate. Manjalo angka parbue ni boan ni angka nantulang. Jadi songon i amangboru, nunga singkop hami, nunga rade be hami. Hamu ma maminta godang. Gabe ma jala horas, mauliate ma di haradeon ni tulang rorobot nami Raja Reza Sitanggang. Amang na maro nami. Gabe, gabe. Tangkas ma niulos sari matua di bagasan ombas on. Di na laho manomu-nomu ma hami di haroro ni tulang rorobot nami Raja Sitanggang. Baen hamu amang na opat tusi. Molo boi arang-arang dairi do baen hamu, arang-arang dairi. Asa nangkok ma raja i. Marpangidoan hami di hamu tulang nami, langsung ma hamu di adopan nami raja nami. Asa hot hita marsiadop-adopan. Horas ma di hamu amangboru nami. Jadi songon i ma, dapot ma di tingkina di angka partingkian na tabuhul na bodari dos ni angka pangkataionta. Sahat ma partingkian di hami nuaeng tulang rorobotmuna. Jadi songon on ma amangboru, andorang so tamulai, jumolo ma dijahahon hami songon partording ni acara na naeng sipatupaon nami. Songon i ma amangboru. Gabe jala horas, ulahon tulang i ma. Parjolo annon marende hita sian Buku Ende, laos diuduti dohot tangiang. Baru dung sun annon tangiang, dos ni angka pangkataionta na bodari, pasahaton nami ma songon sipasahaton nami, i ma naung dihatahon hami na bodari. Dung sun annon i dipasahat hami, laos diuduti hami ma annon songon mambahen hata gabe hata pasu tu hamuna saluhutna. Dung sun sian hami angka pangkataion, dipasahat hami partingkian tu hamuna. Laos disi ma annon, dung sun sian hamuna dipasahat hamu tu hami, ditutup ma dohot tangiang. Songon i ma songon partording ni acara. Manang uli na jala na denggan i tulang nami, taulahon ma. Jadi songon parmusik nami, tolu, ualu, tolu. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Di jolo ahu na laho ma ahu pasombahon nami tu di tingki on. Ala tung tangkas do ale Tuhan, dipairing-iringmu di hami saluhutna. Tarlumobi ma di hami uduran ni Sitanggang, i ma tulang rorobot songon na padopan bere nami on. Nang songon i ale Tuhan, keluarga Siahaan, mauliate do dohonon nami tu Ho ale Tuhan. Ale Tuhan, tangkas diboto Ho, marsuap-suap ilu do hami. Nang songon i saluhut angka keluarga. I ma di panjou sada inang na hinaholongan nami sian tonga-tonga nami, i ma bere nami on. Mauliate ma tu Ho ale Tuhan. Tong do pangidoan nami tu Ho saluhutna. Asa tung boi marsongon inang na hinaholongan nami on ale Tuhan, tu inganan naung pinarade. Asa marjambar antong ibana ale Tuhan, tu inganan naung pinarade. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Songon i saluhutna angka keluarga. Tarlumobi angka na ingkon songon i angka lae nami. Pargogoi antong ale Tuhan, asa boi antong nasida tong marlas ni roha di na laho mangulahon ulaonna siganup ari, tarlumobi ma mamuji-muji goarmu. Unang loas nasida madabu di pardalan na Tuhan, alai na mangido do hami, gomos do roham di na laho patorhon nami iboto nami on, inganan parsatongkinan i ale Tuhan. Ho ma tong na patulushon. Nang songon i angka keluarga saluhutna ale Tuhan. Ho ma tong na pargogoi asa boi mardame sonang. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Huboto hami do ale Tuhan, jolma na gale do hami di hasiangan on. Pardosa do hami. Uras hami ale Tuhan di dosa pangalaosion nami, asa tongtong tama hami ale Tuhan di adopanmu na gabe hasahatan di pasupasu. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Pasahat hami tangiang nami on di na mamulai acara nami sahat tu ujung, pasahat hami ma tu Ho. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amin. Jadi songon i amangboru, di dos ni pangkataionta, dijou hami ma tu jolo on, i ma songon pahompu nami, ianakhon ni ibebere nami on, i ma anakhon baoa dohot pahompu nami boru, laos songon i ma pahompu ni ibebere nami on. Dijou hami ma tu jolo on nasida. Gabe jalo, horas. Sini, sini, Mika. Jadi songon i ma di amangboru nami, dison jongjong hami songon na naeng pasahathon holong nami. Molo tung pe songon on na boi tarpasahat hami apala tingki on, ndang boi ris di lope hamuna tarpasahat hami songon holong nami. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta hita saluhutna dapot di tingki na haduan, sai na pasahaton nami do angka na uli na denggan tu hamuna saluhutna. I ma tutu. Jadi molo tung pe holan pahompu nami on dipasahat hami apala di tingki on, ba unang mangorui angka holong sian hita saluhutna. Songon i ma amangboru. Gabe jala horas, taulahon ma raja ni tulang. Songon i ma di hamu pahompu nami. Hami jongjong na dison tulang si mama. Mungkin gabe manjou ompung ma tulang. Di antara kita semua memang sedih. Tapi kami juga ikut sangat sedih. Karena yang berhubungan dengan mama ini langsung ke Sitanggang. Jadi buat pahompu nami, dipasahat hami ulos ma songon on, ulos holong, ulos sitorop rambu. Tangiang nami ma tu Tuhan Debata asa gabe dapotan pasupasu hamu halak tu joloan ni ari on, dipasupasu Tuhanta i. I ma tutu. Unang lupa hamu di hami ompungmuna. Marhite ulos on, gabe on ma rahutrahut di hita, di angka partondongan, di angka parpamilion tu joloan ni ari on. Unang lupa hamu ala naung laho omakmuna, gabe lupa hamuna di hami angka ompungmuna. Jadi pasahat hami ulos on, dohononnami ma songon nidok ni situatua, pinatongkon bujur ma inna di julu ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma didongani Tuhan. Ima tutu. Asa pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tong di hamuna saluhutna pahompunami tondi. Lujunglujung ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Leleng ma hamu mangolu dipasu Tuhan, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Parmusiknami naeng pasahathon ulos nai, baen ma na hombar tu sian. Songon i ma na boi tarpasahat hami ulos holong tu saluhutna pahompunami. Songon i ma hita mandokkon hata na uli, hata na gabe ma, hata pasu tu pahompunta nang songon i tu keluarga. Partingkian jumolo ma sian hamuna boru, bere, ibeberenami. Gabe jala horas, punguan sarimatua na marhabot ni roha. Parjolo, selamat jalan ma ito, Ompu Misa, Ompu ni si Misa. Horas jala sahat ma ho mandapothon Tuhanta, marjambar ma ho di surgo hasonangan i. Horas hami saluhutna tinadingkon. Buat bere kami, panjang sabar, panjang usaha, banyak berdoa ya. Semoga Tuhan membantu kalian menjalani hidup setelah kepergian mama. Tu laengku, margogo ma ho, lae. Pasabar ma roham. Manuhuk sude na masa on. Di naung parjolo dibotohon maninggalhon hita. Jala aluhon ma i, pasahat ma i di tangiangmu. Asa marhite Tondi Parbadia i mampargogoi laengku mandalani ngolunta siganup ari. I ma na boi hupasahat, tu pasahat sian hami angka boru ni tulangta on, hulahula on. Turut berduka cita ma sian hami saluhutna, mauliate ma. Songon i ma hata sian hami tulangnami, hulahulanami, boru beremuna, pasahat hami ma tingki on. Mauliate ma di hamuna boru, bere, ibeberenami saluhutna. Songon i sahat ma hita na marhahamaranggi, parjolo sian paniaran. Mauliate ma tutu, adong di Tuhan i, di ulaon na manggohi roha di bagasan sadari on. Di eda niba, selamat jalan ma da. Ompu Misa. Nah, sonang ma ho eda di lambung ni Tuhan i. Songon i nang di keluarga Siahaan. Tabah berdoa. Apalagi di si itu, yang doli-doli, ya, cepat dapat jodoh. Amin. Nah, Tuhan memberkati. Nang di amang pe, martangiang hamu amang, asa dilehon Tuhan kesehatan di hamu. Jadi songon i pe, tangiang tu sama tu kata, mauliate, jadi terbaik, angka amang, mauliate. Ima tutu. Mauliate ma di hamu pandita nami, sahat ma di hita na marhahamaranggi, andorang so tu hasuhuton bolon on annon, ba, sian hita adong. Santabi ma tutu punguan na marhabot ni roha. Parjolo-jolo, mandokkon selamat jalan ma tu ito nami naung parjolo dialap Tuhanta, sonang ma ibana di lambung ni Debata, dibaen di tangah siamunna. Na paduahon tu lae nami, sabar ma laengku, taba ma laengku, tangiang ma gogoi lae, asa boi tongtong dilehon Debata hasehaton dohot tiur ni pingkiran tu hamu na laho manjalankon ngolunta sehari-hari on. Nang ala ni gogonta lae, tung lomo ni Tuhan do na saut. Nunga holong roha ni Tuhan tu hita on. Jolo ibana dijou Amanta Debata. Anggiat ma hamuna dilehon Amanta Debata tongtong hasehaton. Boi laengku saur matua haduan paihut-ihut angka pahompu nami on. Songon i kalian tubu ni bere nami on. Semoga kalian berkati Tuhan, sabar menanggung segala sesuatu. Tuhan akan tetap memberkati kalian, asal semua kesedihan, semua yang ada dalam hati kalian, doakanlah supaya Tuhan memberkati kalian. Apapun yang kalian rencanakan nanti ke depannya, semoga Tuhan memberkati dimanapun kalian berada. Pahompu kami yang masih belum kawin, semoga cepat dapat jodoh ya. Amin. Semoga cepat dapat jodoh, diberkati Tuhan menjalani hidup ke depannya. Songon i ma hata na boi hupasahat, boi hupasahat hami tu abang nami. Mauliate ma, ala ison do nian na sian Bekasi, pasahat hata ma. Mauliate. Parjolo sahali, au mauliate tu punguan Sitanggang na adong dison, tu abang niba, bapatua, amanguda, angka, dohot lae, dohot iboto niba. Mauliate, salam tu hamu, didongani hamu au dison. Laho pasahathon na hombar tu adat Batak tu itongkon. Molo sandiri, lungun do rasa di bagas taon on. Bulan 3, bapa. Tolu minggu na lewat, angkang. Sadari on, ibotongkon. Molo paingot-ingot, uripi on di belakang. Parjolo mangaranto tu Bandung on. Tu jabu ni ibotongkon do. Si Jul, si Vera, kecilnya 6 tahun. Saya sangat sedih. Molo huboto ito on laho mandapothon Tuhan. Waduh, Tuhan. Tolu ma ia lapo sian keluarga nami di bagas taon on. Terakhir ketemu au di Jakarta do itongkon. Syukur. Ito, boha keadaan, sehat do ito? Unang loja-loja au da ito. Jaga kesehatanmu. I do hata terakhir. Na burju itongkon. Ndang adong mandokkon na so burju. Burju. Parengkel. Jadi buat Vera, Mama Nika, buat juga Papa Mika. Kalian tirulah mama kalian, kalian tirulah mertua kalian ini. Apa yang baik dari dia, itu yang kalian tiru. Bagaimana dia menghormati itonya, tulangnya, itu harus kalian tiru. Dalam firman Tuhan, tidak ada yang dicarakan, hormatilah orang tuamu kalau dia kaya, hormatilah orang tuamu kalau dia baik, hormatilah orang tuamu kalau dia memberikan sesuatu kepadamu. Tidak. Hormatilah orang tuamu. Apa selanjutnya? Diberikan umur yang panjang, diberkati engkau, diberkati sandang pangan, diberkati kesehatan, dipanjangkan umurmu. Titik. Itu pesan saya kepada kalian, baik si Vera, baik pun Bapak Mika. Bu Jul, saya pertama kali datang ke sini tadi. Yang sabar ya. Ingat pesan tulang tadi. Nyampe tulang ke sini, itu yang tulang sampaikan. Karena apa? Setiap tulang telepon sama mama, itu yang dibicarakan kepada saya. Kami sering komunikasi. Kalau sakit mamamu ini, saya lihat di Facebook rumah sakit, langsung saya telepon. Tanya bapakmu. Baik-baik kau ya. Ingat pesan tulang. Gak ada yang sempurna di dunia ini. Sebaik-baik manusia, sejahat-jahatnya manusia, ada kekurangan dan kelebihannya. Jadi, songon i ma tu laengku. Lae, ahu boto i, lae. Loja do hamu saleleng on marrawat ibotongkon. Nasa tolapmu, iring hamu do. Nasa gogomu, diusahahon hamu do. Mungkin pada saat on, godang pas-pas ingot na ro tu hamu. Ndang di bagas pikiranmu dope. Tapos ma rohamu, lae. Ndang taingkon ni Debata molo marhaposan do hamu tumana. Titik. Tidak ada koma. Jala pos do rohangku, lae, unang lupa hamu tu hami Sitanggang. Unang alani naung laho ibotongkon, gabe lupa hamu. Ya Vera ya, ya Ju, ya Bapak Mika ya. Ingat tulang. Nah, karena mama udah pergi, gak ingat kau pulang. Itu pesan tulang. Saya nggak, tulang nggak ada. Kita apa enggak? Saya sudah pulang. Jadi yang terakhir. Selamat jalan, selamat jalan ma ito. Nunga malum be sahitmu, nunga dijumpangi ho do Tuhanmu. Sai anggiat ma ito, hami angka pinomparmu dison. Sai didongani Debata, sai dipasupasu tu joloan ni ari on. Selamat jalan ma ito, na burju. Selamat jalan gitu. Mulai. Jadi, di ulaon na marhabot ni roha. Parjolo sahali, tama do hita mandok mauliate godang tu Tuhanta marhite basa i. Ala boi do hita marpungu di inganan on, paruparu bangke ni bere nami. Mauliate do dohonon nami tu hamu, tarlumobi angka amang nami, di hamu na marhahamaranggi keluarga Siahaan, di angka harajaonmuna. Ima tutu. Tangkas subarna hami sada ni rohamuna, martambatamba las ni roha di hami tulangmuna. Jadi molo itongkon berengkon do, ima sonang on. Molo tatangisi pe on, loja hita mangubati on marhua on nama. Tuhan lebih sayang kepada dia. Amin. Hita pe ra holong do rohanta. Alai ndang boi songon na nirohanta. Kita punya rencana, tetapi Tuhanlah yang menentukan hidup kita. Jadi di alani, selamat jalan ma di berengkon, di botongkon. Suang songon i di hamu ianakkonna. Di parlao ni bere nami on, iboto nami on, marhaposan, marsandar tu Tuhan i ma hamu. Molo tung angka aha pe arsak ni rohamu, pasahat hamu ma tu Tuhan i. Nang songon i lae nami ate. Unang patungkihon hamu di ngolu on, marmasan do hangoluan on. Ate. Jadi pasahat hamu ma dirimu tu Tuhan i. Ate, asa parjambar i Tuhan on, ingan na mambereng Tuhan i. Pabereng-bereng hamu angka pahompu. Jaga hamu kesehatanmu lae kurang, asa sai ganjang umur hamu. Jadi hami ma angka tulangmu, tulang ni on, boru ni on, asa tangkas boto. Molo saotik hupaganjang otik partaonan, alai asa tong do hita marsaboto. Ate. Jadi sebetulna sada do hita di na marhahamaranggi, na parlumputan sada. Alai didokkon martampuk bulung, marbona sangkalan. Jadi mulai na bodari dung ro barita i, gua sungkun-sungkun. Eta nga adong huingat berengta marhasiahan. Alana au mantampingi urus do au. Nah, ai ise. Ai. Molo tung sala pe on asa marsipaingotan do hita ate. Tong do tulang. Tulang rorobot pe tong do tulang. Jadi i do. Jadi apala sada ompung ma hami dohot on. Jadi molo tung adong pe di angka na hurang, horongku ma on. Alai tong ma hami na huboto barita i. Hami lae sila pe, asa siboto nunga didegi jabuna. Alai i do lapatanna asa marnata salorot, enak marnata sisolhot ate. Jadi ndang na marbeda-beda hita. Na gabe bingung rasa ai ise do sebenarna. Alai asa tangkas hita. Jadi memang molo di taruhona, anakku na ompung nami do kira. Molo au ndang tangkas do huboto, anakku do memang, manang au anakna, manang ingkon i ma. Alana ndang iba tudu be di taruhona ua, jelas. Alai pinompar ni Guru Sinanti ma hami. Ompu Marigo, siangkangan ma hita setengah lima. I ma ate. Asa molo tung angka na dia marsipabotoan hita, unang gabe sai lilu hita marsogot ate. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma, tung adong pe angka na dia, hami ma tulangmu iba tumon ate. Dao di dekasi, dao songon on. So dia pe au nga songon i rohamu, rohamu nga tu jauh nga. Molo ro angka rohamu, rade do hami. Godang do torop do hami. Apalagi pe nunga ala ni situasi songon on, hita, minggu muse. Boi do konon, ndang apala manandai di hita na sahuta. I do umbahen na songon on. Jadi alai pe, molo hubereng songon on, partorop ni angka baiba tu angka tulang on, tung las roha. Di sela ni di hita saluhutna, mauliate godang ma di hita marhahamaranggi tu parnompunta Raja Sitanggang, tarlumobi ma di hita pinompar ni ompunta si nomor dua ate. Jadi mauliate ma di hita saluhut. Jadi songon i ma lae da, sai siganjang umur ma laengku, songon i dohot angka pahompu nami on ate. Unang sai matungkihon hamu di ngolu on. Hidup ini godang cerita, angka na salpu i ndang habaritana, adong do nuaeng mansor matua ndang boi pala ibereng jolma, ala ni angka na masa-masa. Alai sonari, boi hita marpungu songon on, hamu lae on tolu. Molo kehidupan on, sude jolma ingkon na murus on. Alana i do dalan na laho pajumpang dohot Tuhan i. Ate, jadi sian hami tulangmuna, ba, mauliate godang ma di hamuna saluhutna, ate, molo pe di angka na hurang singkop hami angka hulahula muna, angka tulangmuna, marsijual hita ate, songon i ma angka ceritana. Mauliate godang ma di hita saluhutna, dipasupasu Tuhan ma hita, boti ma. Jadi, i ma tutu. Jadi songon i ma amangboru, i ma hata angka pasupasu, hata apul-apul na boi tarpasahat hami apala di tingki on. Partingkian boi pasahat hami ma tu hamuna. Gabe ma tutu mardongan na horas di hamu tulang rorobot nami raja i Raja Sitanggang. Andorang so diampu hami tutu di hata na uli hata na denggan di haroromu raja nami. Na Naeng ro ma jo hami nian marsomba manjalang raja i. Alai marsomba hami raja nami, 11 jari, 10 jari-jari, 11 simanjujung. Molo tung sahalak pe hamu tutu na dijalang hami, naung ris ma tulang nami saluhutna dijalang hami ate. Jadi molo naung mangarade do raja i asa borhat hasuhuton nami. Sidok boti hami. Gabe ma jala horas, mangarade be hami amang. Jadi songon i ma di hamu na marhaha nami. Gabe ma, gabe. Di na laho borhat ma hami tutu tarlumobi di hasuhuton nami manjalang tulang nami, tulang rorobot nami di ulaon di bagasan ombas on. Asa baen hamu ma amang na hombar tusi. Borhat ma hita saluhutna, borhat ma hita. Mauliate, puji-pujian ma tutu tapasahat tu Amanta na martua Debata, sigomgom saluhutna angka na margulmit na adong di tano hasiangan on. Parlapot pusu hami raja bolon, raja ni tulang, tulang rorobot, Raja Sitanggang. Di uli basa, di holongmu tutu, diungkapi Tuhan roha dohot pingkiranmu, dipatupa nian ni langka, gabe boi hita tu marnatampak na rap pado-pado di bangke ni borumuna, i ma inanami naung jumolo mangguling ari on, i ma di na mangulahon songon adat na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu. Raja nami, raja bolon, di pangkilalahon hami do di las ni rohamuna i, di holongmuna i, di haroromu tutu nangkin nangkon tu tonga ni pogu ni alaman nami on, diboan hamu do tarlumobi di huta ni tulang nami do babuat pir. Hata ni situa-tua ma dohonon nami, asa pir ma inna pongki bahul-bahul pansalonan, pir ma tondi nami ibeberemu saluhutna, juju-juju ma antong ro angka pangomoan. Ditambai hamu angka las ni rohamuna i, holongmuna i tutu tarlumobi parhitean ni tangiangmu, naung dipasahat hamu di angka ulos holong, ulos na hapal, hapal ma haporseaon ni i ma ibeberemu naung pahompu joloan ni ari on. Nang songon i ulos na ganjang, sai siganjang umur ma nasida di pudian ni inanami on, ulos na torop, ulos sitorop rambu, lam torop angka pomparan ni ina, pomparanna saluhutna di pudian ni inanami on. Ditambai hamu muse tutu di angka hata na uli, hata na denggan, hata togar-togar, hata pasu tarlumobi di hata tangiang i. Pos do rohanami tutu pininta ni tangiangmu, asa anggiat ma tutu di pudian ni inanami on, dapot ma niluluan, jumpang ma nilalahan, tarlumobi ma di angka pahompumuna on, i ma bapa ni si Mika, asa anggiat si Mika i martinodohon anak, martinodohon boru i, pasu-pasu ni Tuhanta, pininta ni tangiangmu, tarlumobi ma di pahompumuna baoa, asa anggiat nian di pudian ni inanami on, tor hatop dipatudu Tuhan, i ma sirongkap ni tondina. Asa boi lam tangkas tutu jaloonmu angka na uli angka na denggan i, ro hami pasangaphon hamu tulang nami raja i, Raja Sitanggang. Ditamba ni tutu raja nami, raja bolon di saluhutna, di angka uli basa na dipasahatmu tutu. Tung songon i pe nangkin dalan nami tutu dipasangaphon hamu, tung sahalak pe hamu dijalang hami tutu. Adong do hata ni natua-tua na mandok, ndang sangkot bulung so sangkot gari padia, ndang sundat uhum ala sibahenon do na so sadia. Boan hamu tutu di hamu tulang nami tangiangmuna, asa anggiat tu joloan ni ari on tutu martamba-tamba angka na uli angka na denggan i, asa adong bahenon nami tutu mambahen las roha ni raja i, asa ngap do hamu di hami pamoruonmu Raja Siahaan, hamu tulang nami raja i, Raja Sitanggang. Nga pola dipajojor tulang i nangkin di angka partuturon i, di ruhut ni partuturon i, di na hurang lobi hami beremu raja nami, marpamuati ma raja i. Mulai otak ni on tu joloan ni ari on, sosoan nami pe tutu amanami on di na laho ro mangkatahatai tu tonga ni bagas ni raja i. Di bagasan i tutu di angka na uli angka na denggan na pasahat ni raja i, di haroromu tutu di bagasan ombas on di hamu tulang nami, asa hot ma tutu ampuon nami songon hata ni situatua na mandok, juma ni 17 ma, juma ni 18, di angka hata na uli hata na denggan, hata togar-togar, Hata pasu hata tangiang na dipasahatmu raja nami raja bolon. Asa hot ma tutu i ampe di simanjujung nami, tuat di abara nami, abing di abingan nami. Hot ma tutu ompunta nami, hot martonga ni Jabi. Tarlumobi ma di ibeberemu nang pomparanna saluhutna. Tung songon i pe hata mauliate nang hata pangampuon na boi dipasahat hami raja ni tulang. Sidok boti ma hami, partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu hasuhuton nami. Jadi ala naung singkop acara sian hami, ba na rohangku asa tatutup do tangiang, jumolo hita marende sian nomor 277. 227. Jesus ngolu tondingku, Ho do haporusanki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Gondi Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Gondi Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Ndang hupau Jesus Tuhanku, tio au mansai gomos. Ndang hupau Jesus Tuhanku, tio au mansai gomos. Asa unang rusur patu sian dalan na tingkos. Asa unang rusur patu sian dalan na tingkos. Martangiang hita. Nunga simpul parpunguan nami, i ma na binahen nami paradaton na pinungka ni ompu nami jolo-jolo tubu, i ma tu angka amangboru nami Raja Siahaan. Antong ale Jahowa Debatam, holan ala asi dohot holong ni roham do i saluhutna, boi mardalan sian na mamungka sahat na mangujungi di tingki on. Antong ale Tuhan, tu Ho ma pasahat hami saluhutna pangidoan nami. Holan na marpangidoan do hami Tuhan, Ho do na pasahathon i di hami saluhutna. Lehon ma di hami saluhutna ale Tuhan angka hahipason dohot ganjang ni umur. Tarlumobi ma ale Tuhan di keluarga na ditinggalhon ni inang nami on. Lehon ma Tondim Tondi Parbadia di nasida, lehon Tondim pangapul di nasida, asa tumibu tarapul roha ni nasida tu joloan ni ari on, nang songon i ma di angka keluarga Siahaan. Pos do roha nami di Ho ale Tuhan, di na naeng marduru sirang hami sian inganan on. Ho ma na mandongani jala na mangaramoti hami saluhutna. Pardosa na godang hami Tuhan di ngolu nami, hami sama hami tarlumobi mardomu Ho. Jumolo sesa dosa nami na godang i ale Tuhan, asa tung tama hami di adopanMu. Na hurang malo hami mangido sipangidoon nami, pasingkop ale Tuhan tangiang nami on. Marhite tangiang na ajarhonMu tu hami saluhutna, rap hita mangido di hata ni tangiangta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosa nami songon paresa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Amanta dohot parsaoran Tondi Parbadia ma tongtong na mandongani hita sadari on na hot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Jadi songon i ma di hamu tulang rorobot nami raja i Raja Sitanggang. Dung mudur raja i annon manjalang hami tarlumobi hasuhuton nami na dipatupa hami be sipanganon dalan ni raja i mangulon ate di boru nami. Nang songon i di hamu boru nami boru ni Siahaan, asa patupa hamu ate songon jambar mangihut tu tulang rorobot raja i Raja Sitanggang. Sidok boti ma hami. Mauliate ma amang boru. Parmusik nami, ala naeng borhat hami manjalang hasuhuton nami. Baen ma amang na partusi.